20 Minutes Setswana presents. Dumela abuti, dumedisa bana. Hello kids. Gompieno re ithuta ka dilo tse re di bonang mo boapelong. A lo siame bana? Lereo thipa ke eng ka Seesemane? A knife. Lo nepile ke knife. Lereo foroko ke eng ka Seesemane? Fork. A fork. Lo nepile ke fork. Jaanong lereo sejana ke eng ka Seesemane? A plate. Go siame ke plate. Jaanong lereo leiswana ke eng ka Seesemane? Spoon. A spoon. Lo nepile ke spoon. Jaanong lereo galase ke eng ka Seesemane? Glass. A glass. Go siame ke glass. Jaanong lereo pizza ke eng ka Seesemane? Pot. A pot. Lo nepile ke pot. Jaanong re na le mareo a latelang: knife, Knife. A knife. fork, Fork. A fork. plate, A plate. spoon, Spoon. A spoon. glass Glass. A glass. le pot. Pot. A pot. Jaanong re ka dirisa mareo a go aga dipolelo. Sala sentle abuti. Goodbye.